A leḥbab i ɣ-d-yesmeḥsisen, sslam n Ṛebbi lakked lehna ad ilin fell-awen. S lferḥ i d-nemlal yid-wen ɣer nnuba-nwen, ad nsel jmiɛ lwaḥid i umeslay n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s temɛayin n lemtul, ameslay n lferḥ yessawaḍen lehna ɣer wul. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna deg wawal-is: Ferḥet, aql-aken d iseɛdiyen, imi ddewla Ṛebbi tettunefk-awen. Ṛebbi aḥnin yeɛlem s leɣben n mkul yiwen. Imi yeẓra di ddunit n ṭṭlam i nella, ddunit n lxuf i d-yeǧǧan rrehba deg wulawen n lɣaci. Imuḍan, tulawin yeǧǧlen, igujilen, imeɣban yettwaḥeqren, Ṛebbi yesla-d i tɣuri imeṭṭawen n wulawen ittcetkin ɣur-s. S wakka, Ṛebbi iger-d afus-is yellan d afus n leslak, yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ i d-yusan ad isellek akk lɛibad, akken yebɣu yili lǧens-nsen, akken tebɣu tili ṣṣifa-nsen. Yusa-d ad ten-isellek di lḥala taqdimt n ddunit, akken ad ten-yerr ɣer lḥala tajdiṭ iwumi qqaren ddewla Ṛebbi. Ahat a leḥbab ad tinim: amek ɛni zik mačči di ddewla Ṛebbi i nella? Lǧawab: anɛam a leḥbab, zik mačči di ddewla Ṛebbi ay nella. Imi Sidna Ɛisa Lmasiḥ d netta i d-yusan s ddemma ɣef wannect-agi, iwakken ad iheggi igad i yebɣan ad kecmen ɣer ddewla Ṛebbi, anida ara bdun yiwet n tudert tajdiṭ ixulfen kamel ɣef tudert n ddunit i si nuɣ tanumi. Ihi, ma d win i mazal yettɛic di lḥala taqdimt n ddunit, mačči di ddewla Ṛebbi i yella, meɛna di ddewla n ṭṭlam, di ddewla n ṭṭlam i fi yella d lḥakem, i fi yella d lḥakem agellid n ddunit-agi, imi qqaren Cciṭan. D win yurzen lɛibad s leqyud n ddnub, armi ten-yerra d aklan n tnefsit-nsen. Daymi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s lḥubb-is ameqqran i yellan ɣer lǧiha-nneɣ, yusa-d ad yegzem leqyud n ddnub i ten-icudden, ad ten-ikkes di lḥala n waklan, ad ten-issufeɣ di ddewla n ṭṭlam, akken ad ten-yerr ɣer ddewla Ṛebbi yellan d ddewla n tafat. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat i ttili, d lbaraka tameqqrant fell-as. Ɣef ddnub ittaxxer, iḥemmel ala lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi amiḍan. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Win iteddun d Ṛebbi deg ubrid igenni, atan ul-is dayem di lehna. Di lexṣaṣ iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan, i win yumnen yis-s, yettaɣen awal-is. Lukan ad neddem taktabt n Tira Tiqeddisin, ad d-nessukk tiṭ ɣef wayen yuran di Lɛahd Ajdid, ad naf Sidna Ɛisa Lmasiḥ ihder-d aṭas n tikwal ɣef ddewla Ṛebbi. D acu kan, a leḥbab d-isellen, mennaɣ ad tesɛum taktabt-agi n Lɛahd Ajdid, ad twalim, ad d-terrem s lexbar s wallen-nwen, i waṭas n lumuṛ yeɛnan ddewla n Ṛebbi i f i yemmeslay umsellek. Ihi, dayem s temɛayin n lemtul d-ittaǧǧan later deg wul, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yiwen wass ibda yesseḥfaḍ awal n Ṛebbi, yenna: Ɣer wacu ara d-nini tettemcabi ddewla n Ṛebbi? Anwa lemtel i s ara tt-id-nessefhem? Tettemcabi ɣer yiwet tɛeqqayt n zerriɛa uxerdli mi ara tettwazreɛ deg wakal. Taɛeqqayt-agi d nettat akk i imeẓẓiyen ɣef zerriɛat n ddunit merra. Lameɛna mi tettwazreɛ tegma, tuɣal d nettat i imeqqren irkel ɣef nneqlat n tebḥirin. Tessemɣay tiseḍwa timeqqranin armi zemren leḍyur ad zedɣen seddaw tili-ines. Tamurt-iw d tidet d igenni, ɣer dinna yuli umsellek, ihegga-yi amkan ɣer Rebbi, ad iliɣ yid-s ula d nekk. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Tamurt-iw d tidet d igenni, ur ittili ddnub dinna. Ad kecmen ɣer tmurt-nni wid iqeblen Sidna Ɛisa. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? Tamurt-iw d tidet d igenni, d tamurt n wid irkul yumnen. Am lmalayek am nekni, dayem Ṛebbi t-ɛebden. Yanwa, yanwa yebɣan ad yeddu yid-i? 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 Anwa deg-neɣ ur nebɣi ara ad iɛic di ddewla n Ṛebbi? Win mi ara tini tella ddewla n Ṛebbi, ad yebɣu ad yekcem ɣur-s. Meɛna lɛibad akken ma llan mxalafen. Kul yiwen amek yettxayal, amek yettweṣṣif, yettwali gar wallen-is ad tili ddewla n Ṛebbi akken ad yekcem ɣur-s. Wa yebɣa ddewla n Ṛebbi akken ad iɛic amek i s-yehwa. Wayeḍ akken ad yečč ad isew biɣir ma yexdem. Lḥaṣun, mkul yiwen amek yettargu, amek yettmenni. Meɛna ddewla n Ṛebbi mačči am wakken i tt-ttwalin yimdanen. Ihi, s ttawil-agi n lemtul i d-yewwi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, issefhem-aɣ-d amek-itt ddewla n Ṛebbi. Yenna-d tettemcabi ɣer yiwet tɛeqqayt n zerriɛa yellan d tamecṭuḥt kamel ɣef zerriɛat n ddunit. Ahat llan wid ara d-yinin, ma yella ddewla n Ṛebbi am akka, ziɣen mačči d lḥaǧa meqqren, amek i nezmer ad nekcem ɣur-s? Lǧawab, a leḥbab, imi ddewla n Ṛebbi am tɛeqqayt n zerriɛa, ma ulamek nekcem ɣur-s nekni, ur ilaq ara ad nettu belli taɛeqqayt-agi n zerriɛa, nettat tezmer ad d-tekcem ɣur-neɣ, u yerna ad tettwazreɛ deg-neɣ. Di lemtel n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ddewla n Ṛebbi tettemcabi ɣer tɛeqqayt n zerriɛa uxerdli, yeɛni la graine de moutarde. Zerriɛa-agi d awal n Ṛebbi i izemren ad ittwazreɛ deg wulawen-nneɣ. Ad ittwazreɛ deg wulawen-nneɣ s lɛibad, ulawen-nneɣ ittemcabin ɣer wakal-agi i d-issemɣayen kra n wayen ara yettwazerɛen deg-s. Sidna Ɛisa Lmasiḥ Issefhem-aɣ-d di lemtel-agi, ulamma ddewla n Ṛebbi am tɛeqqayt-agi n zerriɛa, mecṭuḥet maḍi, meɛna ikemmel yenna, mi tettwazreɛ tegma, tuɣal meqqret akk ɣef nneqlat n tebḥirin, tesgem lecḍuḍ imeqqranen i izemren ad sdarin leḍyur seddaw tili-ines. A leḥbab, dagi Sidna Ɛisa Lmasiḥ ifka-yaɣ-d tteswira ikemlen i ɣ-d-issefhem amek i tella ddewla n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi i yettbeccir Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i yettemɣayen deg wulawen n wigad i t-iqeblen, am wakken tettemɣay zerriɛa-agi uxerdli deg wakal. S wakka, awal n Ṛebbi i d-yessegmayen lumuṛ i d-yettaken lehna lakked laman i wid iqeblen s yisem n Lmasiḥ amsellak ad kecmen ɣer ddewla n Ṛebbi. Ihi, a leḥbab, ma tqeblem Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yili d amsellak-nwen, d netta i d tasarut, d netta ay d zerriɛa ay yessegmayen deg wulawen, yessegmay lḥub lakked laman lakked lehna. Xas tellam di teswiɛt n ccedda, ur tettagadem ara, ur tseɛɛum ara lxuf, imi lehna dayem yid-wen. Ad tɛicem kunwi d wemsellak Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad teddarim seddaw leɛnaya-s i lebda, ama di ddunit-agi, ama di ddunit taneggarut. Amin. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. Iḥemmel-ik, iḥemmel-ik, iḥemmel-ik ass-a. Sidna Ɛisa dayem ittsellik, d amsellek n busiya. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura. Siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu, ad k-yeɛfu tura. Siyat-ik ad ten-imḥu, ad ten-ikkes merra. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt s tefransist, taqbaylit neɣ s taɛrabt, ketbet i La Ṭawes, quartier Djijas, 13950, Cadolive, France. Ad ɛawdeɣ, ketbet i La Ṭawes, quartier Djijas, 13950, Cadolive, France. Ad awen-nceggeɛ taktabt deg wawal Ṛebbi. Ur ttut ara lɛelwan-nwen i lǧawab. Azul fell-awen ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel, ad wen-ibarek Ṛebbi. Sidna Ɛisa deg awal-is yenna, ad teslem i lḥess n lgirra, ad ikter laẓ d uzlaz n lqaɛa, yid-wen ad yili, ur ttaggadet ara, ur ttaggadet ara. Ddunit qrib ad tefnu.